Salut, salut, un peu fatigué, en plein déménagement, donc un peu fatigué, mais mbola eto foatsika, mbola mizaha le raha mandalo à Madagascar. Est-ce que les mise en place ni le gouvernement hitantsika fa tokony fa milamigny fa zegny volaniko misy fa foboka raha jiaby, misy fa raha jiaby. Zegny volaniko, anareo mpanao politika aby io volaniko, kaza mandoto volaniko. Fa de fa maro anareo, surtout anareo dinosaure aby io. Colonel Michael, c'est un militaire. Raha tokony amezanareo izy, expérience nareo mahatsara fa tsy maharatsy. Azonareo zegny. Fotony haiko anareo zio, maro aminareo itorogno fa anareo hain'olo magnano politika anareo, soit politique vandivandy, soit tsy hainao ino, anareo nde agnamia agnarana izy. Normal, izy vos pression. Ça c'est normal, ça, c'est indéniable. Ah. Donc, raha volaniko aminareo, exemple, Ninea Diego ao. Izy koa agnamia agnaranan'olo, atao soit chef de province, soit gouverneur, amezanareo olo boka a Diego, zanaka Diego. Azonareo zegny. Fa maro teo volaniko zegny, exemple edy bezarareo miala. Izy boka Ambilobe, iry Tasiano, boka Nosibe, azonareo zegny. Tu vois, les vrais zanaka Diego adigna igny. Donc moi je suis karaha raha volagnin'ny Todjo Ravalomanina, volagny tsisy olo atao maire Antananarivo izy koa tsy olo boka Antananarivo volagny. Azonareo zegny. Donc ninakany ihany fa ela atsika zanaka Diego, natif de Diego, tokony mitondra Diego. Ah? On va déjà commencer par ça. Ary amezanareo agnaranan'olo etika fa izy intègre, izy tsy zatra kolokolo. Zegny raha tokony amezanareo colonel Michael, anareo koa tia agnampy izy. Fotony io tsy vitan'ny colonel Michael, le président de fondation, refondation toute seule. Tsy possible izy vita io. Donc anareo ni délégué zegny, c'est-à-dire ministre de la pêche, colonel Michael de agnamia consigne anareo tia atova ministre de la paix, tia atova comment dire, atao karaty loko, tia atova karaty. Non, c'est pas lui. Ah, exemple azio, misy olo itatsika fa mahay ary magnano fa hela izy ary mahitry. Gérard Aznor. Ah, eko izy resaka APMF, olo matanjaka izy. Azonareo zegny, olo matanjaka igny. Igny agnarana tokony agnamezana colonel Michael, ty atova directeur ty fa olo mahay ty. Ah. Fa allo atsika volaniko, izy koa mipandroso Madagasikara, zegny edy atiavako état fédéral volaniko aminareo isan'andro io edy. Fa zafo anisany mandiniky, agnatin'ny transition volaniko, état fédéral tout de suite, za volontaire, izy koa atao apetsaka tout de suite état fédéral, za voalohany mitsangana. Merci volaniko amin'ny colonel. Fa eko sarotro agnapetsaka état fédéral tout de suite. Fotony maro dinosaure de la politique, maro olo agnatina affaire maloto ao, tsy agneky raha zegny. Tout de suite rô tsy agneky. Ah, zegny amizay volaniko amin'ny colonel ty, amin'ny colonel président de la refondation, atova audit olo jiaby, mpiasam-panjakana jiaby, atova audit. Tokony magnano publication tous les 3 mois, patrimoine indreo anareo jiaby ministre io. Anareo jiaby ministre napetraka ao, tokony magnano. Agnatin'ny impôt volaniko zegny, zavanareo ino raha naloto tamin'ny impôt tô, jirama ino raha naloto tô, atova enquête olo jiaby. Tant que raha zegny tsy vitatsika, mbola mitohy les corruptions. Ça c'est sûr. Tant que raha zegny tsy apetraka atsika tsara en place, ka raha jiaby madio, io tsika mikomansy ampandroso tanànatsika. Fa ela zany volagna zegny, firy fois zany volagna aminareo. Madagasikara volaniko zegny,
tsy mila mitsosa ivelany. Tsy mila mitsosa ivelany. Vola alitra nalainy Mamravatomanga, nalainy Andry Rajoely, nalainy NC Christian, Général Labomba, anisan'le ministre voire député nitondra tao, igny fo angatatsika amin'ny ministre de la justice Fenersoa, Madame Fenersoa Erneve, magnampody raha zegny. Magnampody raha zegny, io tsika comment dire ça, magnefa tsosatsika. Vitatsika io, fa presque 1 an zaho mivolagna zegny etiny. Zaho mivolagna zegny, anareo mitady vola volagno, tsy mila mandeha lavitra. Gelé kontin'olo jiaby io. Ary zaho mivolagna aminareo, anareo ka zaho mivolagna fa Andry Rajoely fa lavo, Mamravatomanga fa lavo. Attention, tsao nareo zio mandiniky fa angigny ro, ro zio miprépara riposte-ndreo. Fôty ro misy vola volanko aminareo zegny, misy tany mbola tsy nigelendreo vola io. Ary etsika fa vahoaka malagasy volanko aminareo zegny. Izy koa maregny 50 millions, maregny raha tsy haiko ino, direct ro fa magneky ro. Tsy maintsy agneky ro. Donc za mivolagna aminareo, mbola tsy hainy kresy Andry Rajoely io, mbola tsy hainy kresy, tant que ro tsy arrêtenareo, tant que tsy gelenareo total contindreo, iro mbola mi-continuer. Ary tsy maintsy continuer ro. Vous rendez compte, tapanareo fahignan'olo, zava magnasary marary Mamravatomanga, tsy narary izy nangalatra olo, tsy narary izy namonomono olo, nampigajagaja olo, niany ty adignandreo raha nataondreo tamin'ny Nidonia boka. Adignandreo raha nataondreo tamin'ny Nidonia. Marary zavolainy, mila tahagna, mila mandeha l'hôpital izy, tsy nambelandreo niboaka prison. Olo tsy nangalatra, contrairement amindreo. Olo tsy nangalatra. Anao Mamravatomanga mivolagna. Ino raha volagninao tamin'ny colonel Patrick? Tamin'ny média jiaby. Avy ety anao colonel Patrick, izy koa misy raha tsy asitrikinao, allo volagna eto raha volagninao. Kaza milefa agny volagninao. Nagnino anao niany nilefa Mamravatomanga? Nagnino anao nilefa? Colonel Patrick koa fa Madagascar. Colonel Patrick volagninao zegny iza Madagascar. Anao ndraiky nilefa. En fait tsy ampoizinao raha avoanao igny. Firy fois za mivolagna aminareo eto. Le pouvoir n'est pas éternel volango. Zegny amizay anareo jiaby pagnano politique ao. Tsisy pouvoir éternel. Olo tompin'ny pouvoir, vahoaka volanko aminareo zegny. Vahoaka magnadosa anareo, vahoaka magnapetraka anareo. Ary anareo volagna vahoaka. Ary anareo volagna vahoaka. Anareo hidika agnaty politique. Kaza menimeny fa agnano raha ratsy anareo niany ke tsy tatra anareo mare. Kaza menimeny zegny. Io raha jiaby io misy farany. Misy farany raha jiaby. Raha nivolagno taminareo, fa ela zany volagna. Attention zala volanko nareo anao mikapakapoka agny, anao tsy kivy, za volagno tsy kivy. Fôtony haiko ro, tôt ou tard, tsy maintsy lavo. Maintenant, il faut savoir se relever. Mais sarotro anareo mirelever izy io. Zegny volanko, iangaviako ministre de la justice Fenersoa Erneve, diaby, que ce soit karany, que ce soit vaza, que ce soit chinois, ataova audit entreprise n'olo jiabo. Za maregny Antananarivo comme Enelec izay, misy turc miasa, resaka karaha jirama. Misy motera ao. Azova agnatinao. Fa Mamravatomanga agnato. Mbola mandeha zegny volanko aminareo. Motera tokony nandeha tsara, namezagna essence maloto. Bloqué motera. Il y avait 6 moteurs, 5 bloqués. Araiky fusion mandeha. Azova agnato. Mamravatomanga andeha isaboty. Andeha isaboty. Meloko ro turc aby io.
io amizay andoto colonel Mikael, zavanao anao nidiko to zavanao lombolombo zegny délestage azonareo zegny. Donc l'ombre andreo olo aby io mbola l'ombre n'olo aby io mbola io zegny volagno. Atsika jiaby toko mangala volaniko aminareo zay responsabilité tsika mahita raha direct volagnitsika. Fa maro anareo mandeha fa message volaniko zegny tamin'olo angalangalarigny anao CBO fa hitako zegny igny sujet ny Zokibe igny sujet ny Zokibe io tsy maintsy ataony Zokibe agny olo jiaby mitomagny. Anareo ambilo BO, anareo mairana ambilo BO mankadala anareo mangalangalatra tanin'olo, mandravandrava tanin'olo, mandafindafy tanin'olo, mairana ambilo be zegny. Zegny angatako am gouvernement ty 3 mois namezany colonel Mikael anao monsieur le premier ministre. Am 3 mois raha zegny tokony fa vitanao. Anao tsy mila mietrika am placenao volaniko zegny. Olonao fo, olo atokisanao, volagninao ataova audit ty. Agnatin'ny domaine ataova audit. Anareo Bianco, ravagninareo Bianco zegny. Bianco agnisan'ny mpangalatra koa, agnisan'ny mpamitika koa. HCC ravagninareo, Assemblée nationale ravagninareo agny raha jiaby io. Ravagninareo raha jiaby io. Raha maloto zegny, anareo koa gnano raha vaovao volaniko zegny, kaza magnano kopandy. Kaza magnano kopandy. Ataova raha mahitry rango voalohany. Zegny, tsy amezako tsigny colonel Mikael volaniko zegny, tsy amezako tsigny. Izy io miza, ça il est observation. Io militaire volaniko zegny. D'abord, on observe, on analyse, après on réagit. Zegny toetsaigny maramila zegny. Zegny izy hitanareo, izy tsara magnano fausse promesse. Izy tsy magnano promesse anareo. Izy tsy magnano promesse anareo, le seul promesse nataony namezany ultimatum. 1 mois anareo ministre, anareo koa tsy mavita, dégage. Premier ministre normal namezany 3 mois, c'est normal. Fotiny olo jiafa volagna premier ministre ty olo Andry Rajoelina, on s'en fout maintenant que ce soit boka amin'ny Andry Rajoelina anareo, que ce soit boka mentalité nareo io voa. Peu importe azovanareo taloha, anareo koa tsy nangalatra. Atsika zao tsy mivolagna fa olo jiaby orange nangalatra. Azonareo zegny? Tsy possible atsika mivolagna zegny. Atsika tsisy preuve. Tsy possible atsika ivolagna zegny. Donc, za mivolagna aminareo, peu importe olo io, ataovanareo enquête antreniky izy. Fifi. Peu importe olo, ampidirinareo en tant que ministre, ataovanareo renseignement. Zavanareo tsara CV fa anareo magnamia agnarana olo aby io. Kaza mamitika colonel Mikael. Zegny firavolako aminareo. Kaza mamitika izy. Izy tsy lony politika, anareo jiaby agnatin'ny politique volaniko zegny. Anareo boka dinosaure. Anareo même ho fata anareo ipousse angala place fo anareo. La plupart anareo io tsara tia tandrazana. Anareo miady chaise. Zegny problème nareo. Anareo miady chaise. Donc alohana anareo fa niady chaise, anareo fa na chaise. Mbo ameza agnarana madio amizay hitondra olo. Exemple gouverneur volaniko aminareo zegny, aminay Diego ataovanareo izy olo zanaka Diego. Tsy olo boka atsiako boka ia. Za ty boka fa ela nipetsaka teto ta Diego, anao tsy olony Diego. Tsy question de racisme raha volaniko zegny. Tsy question de tribalisme raha volaniko zegny. Fa c'est la réalité. La réalité. Tianareo androso tanananareo, olo boka amina zavantreniky zegny mampiady atsika io. Zegny mampiady atsika zavanareo, gendarme boka agny tiako aia, alefa Diego mandeha mamonimono vahoaka ao. Azonareo zegny. Ohatsika fankaetsika zanakare any ty olo ty fa nipetsaka teo tavogninazy milevigny ary, au moins adje zay boka Diego. Ah oui mon frère, il faut faire le nettoyage. Raha zegny fa nivolaniko tamin'ny colonel Mikael, il faut nettoyer tout. Mais comme c'est un militaire volaniko aminareo zegny, je le jette pas la pierre volaniko zegny. Il est dans le centre. Là, il est en train d'observer d'abord. Ni ato
Bonjour, bonjour. Zene vlanko, amblatsika Diego mitondra. Amblatsika Diego mitondra. Maro olo zany ka Diego vlanko zegny. Maro mahera olo baka Diego. Raha zegny tsy asitriko. Maro olo baka Diego mahera. Atsika tsy mila olo ande zavanaro mamita zavanaro tasiano. Boka ie tasiano. Tasiano boka no sibe. I zava Diego mande micommande Diego. Io amizay miady boka olo. Anao tsy pena ambila olo Diego comme ça karaha io volako aminareo zay olo Diego mamagny tefantsofiny olo Diego. Io tsisy olo mandeha manondrotondro olo non. Ambilanareo olo Diego mitondra Diego. Ha? Zegny anareo magnamia agnarana colonel Mikael volaniko zegny. Ha? Idiovinareo tseniky tany misy anareo. Même président Fokontany zay volaniko. Olo boka Diego. Naka karaha zegny. Même président Fokontany. Ha? Olo boka Tanambo 5 agnano président Tanambo 5 fa tsy olo boka Lazare nde agnano président Fokontany ny Tanambo 5. Azonareo zegny. Au moins fankahay. Io tsisy resaka tribalisme ou racisme, non, c'est comme ça. C'est comme ça. Fa zeny volagno mila idiovigny raha jiaby. Zavanareo secret, mila idiovigny, adosoanareo directeur ny secret. Adosoanareo directeur ny secret. Directeur ny université zegny, adosoanareo. Raha fa nitovindreo rango fahela zavanareo ino azov firy olo nidika agnatin'ny directeur ny université. Ha? Firy olo mbola fa tsy miantsa université ao mbola mipetraka amin'ny université ao. Firy olo karaha zegny. Io amizay mpianatra amizay tsy mahazo plasy. Mpianatra tsy mahazo plasy. Firy maramila andeha hiditra maramila agnano re-engagement tsy mahazo fa mila olo boka tsy ako aia midriky a Diego andeha agnano izy. So mila magnefa vola. Million io anao tafidriky maramila. Non, zegny ambilanareo eky raha karaha zegny. Ataova les systèmes que le meilleur gagne. Azonareo zegny. Midriky agnato ao, même anao zanaka général zegny, mila magnano preuve non. Mila magnano preuve non. Anao mavita miboaka lavaka, anao mavita milomama, anao mavita magnano zegny, anao mavita magnano zegny. Le meilleur, il faut faire un test d'entrée. Mila atao test d'entrée olo jiaby. Bourse. Izy avy direct volagna ty quota, ty mandeha Diego, ty mandeha Nosibe, ty mandeha Tiakoya, ty mandeha Ria, ty mandeha bourse karaha zegny koa ataovanareo izy. Fa tsy anao zanaka Riano, ty mandeha États-Unis donc amenatsika zanaka général ty soit zanaka ministre ty aloha izy mandeha États-Unis. Ja, tsy possible zegny. Oui, Dona, mais mbo azafady eky fôtiny fa maro olo tsy boka Diego zavanareo bezarareo mialy Irtasiano, chef de province, rango ravaly teo volaniko aminareo zegny, tsisy olo boka Diego eky nitondra. Tegna tsisy olo boka Diego. Ta? Donc io raha voatrika zio. Io raha voatrika. De toute façon, mentalité gasy mila miova. Mentalité tsika en personne mila miova volaniko depuis le début. Hein? En tout cas, mentalité, c'est les pourritures, mais des pourritures. Oui, tout ça c'est à voir, ça. Tout ça c'est à voir. Zé ne vlan quand tu Diego, mila impuda Diego ani, atika mila mangandra quoi. Franchement, atika devenu faut une femme avouze ni atika Diego. Fatis anom za maring, azov maring a Diego zio meti itondra anao mizaha marigny putain mais anao ifoy lavitry azov mety atao député à Diego anao mizaha anao mila mifoy lavitry non seulement ireo mavozo tsisy araiky masaky mihetsiky zavanareo tamy magnano manifestation azov nihetsiky reo azov nihetsiky tsy maro olo nihetsiky tsy maro génération Z nambela tary olo be soi-disant olo be aloha tegna tsy haiko azov tsisy olo hitatsika teo niana amizay
misy plasy milomay olo jiaby. Ty CV-naka koa ny alefasa agny, ty CV-naka alefasa agny, ty CV-naka alefasa agny. Non, je suis désolé. Je suis désolé. Olo magnano am Diego, misy association mandefa Diego. Exemple, Augustino. C'est quelqu'un, olo mahay, resaka sport. Izy mandamigny resaka sport. Izy tsy regninareo. Parce que le problème tsika tsy magnaposy olo baka amitsika ao. Atsika tsy magnaposy olo baka amitsika ao. Zay ny tegna problème tsika. Karaha jalousie atsika. Izy koa zany ndraiky ty ka plasy, tsy possible zay. Azonareo zay? Atsika en personne tsy magnaposy olo baka amitsika ao. Donc zany volagna aminareo, atsika Diego tokony magnaposy olo baka amitsika. Tsy miamby ireo député agny, tsy anao baka Toliara, ty anao baka ia, tsy anao baka ia, magnamia agnarana ty ataova ministre, ty ataova zegny, ty ataova zegny. Atsika tsisy araiky miposy. Izy koa niposentsika, rango fahela, olo tadiavitsika. Exemple, atsika niposy monsieur le maire Jean-Luc Diavolojara. Là-bas. Izy koa zavanareo Jean-Luc Diavolojara. Niposentsika zavanareo, tiany vahoaka izy. Tiany vahoaka. Fôtony niposentsika izy. Jusqu'à farany. Atsika tsy nijery, même Andry Rajoelina nitondra teo, candidat tsika Jean-Luc Diavolojara, izy nahazo fo. La preuve, ça marche raha volaniko zegny. Donc, anareo koa tianareo olo baka Diego, hitondra Diego, poussenareo izy. Izy koa tsy poussenareo izy, tsy possible volaniko zegny. Que ce soit même resaka directeur en tribunal zegny. Karaha zegny koa. Atsika tokony miposy ireo. Mais donc tsy poussentsika tsy possible volaniko. Tegna tsy possible. Voilà. Oui, moi je suis... Non. La corruption, il faut éradiquer ça. Zegny tsy mampandrosa atsika. Tsika misy vola. Madagascar, volaniko zegny mavita magnafatrosa anazy. Madagascar mavita raha maro ataony. Azonareo zegny? Fa le problème tsika, ty la corruption ty. Ty la corruption. Io volaniko zegny, mila iagniny iry premier ministre volaniko zegny, NC Christian, iry directeur antsecreny, ireo nangalatra volany knap saby igny rango faela be, mila ampody vola igny volaniko aminareo. Calculenareo, zava directeur any knaps boka Antananarivo igny, zavanareo izy io mangigny agny, izy mina vola. Izy nilefa, tsisy olo nagnegna izy. Tsisy olo nagnegna izy. Personne ne pouvait geler son compte. Tsisy olo nagnegna izy. Fôtiny, ireo boka Sambroa, olo ny club 48, olo nangalatra niaraka tamindreo, donc mila safosafoegna. Tsao andeha mosa. Zay volaniko, il faut être neutre dans tout ça. Izy koa fa nisy, izy koa olo baka Diego nangalatra, olo baka Diego mandeha mitoro izy. Boka, comme ça la prochaine fois, ireo tsy magnano eky. Ireo tsy magnano mandeha mahitsy folo jiaby. Mandeha mahitsy. Anao koa nagnano ministre teo. Anao tsy raha nisy taminao ke. Niana anao nivadiky milliardaire par rapport amin'ny karamanao. Anao tsy nitsosa. Anao nivadiky milliardaire. Or que anao mitouche exemple 4500 euros, je prends l'exemple ça. Anao que au bout de 1 an, 6 mois, anao fa navita tragno tiako bolongany firy. Là, je suis pas d'accord. Tsisy audit am raha karaha zegny, tsisy contrôle am raha karaha zegny. Tsisy contrôle. Firy aombinao, firy tragno vitanao. Or que anao teo, tsisy raha vitanao zegny. Anao directeur en douane. Non, il faut que tout soit clair. Mila transparence zegny angatako koa. Il faut, tanareo, raha volaniko aminareo zegny. Ça crée des emplois. Fa magnamboatra, mandiniky asa edy. Fôtiny, anao zio misy agent de contrôle. Agent de contrôle magnano contrôle ny prix raha, PPN, raha manonga. Agnatin'ny restaurant, mila magnano contrôle. Azonareo zegny, contrôle sanitaire. Mila magnano raha jiaby zegny. Asany zegny. Anareo mitady, amorogno asa. Fa asany raha volaniko aminareo zegny. Contrôlenareo la mairie, contrôlenareo assurance, contrôlenareo raha jiaby. Contrôlenareo jusqu'à olo mpagnano contrôle technique. Asany, ça crée des emplois. Fa tsy,
ty tomobilinaka ty tsy mandeha fa ataova mandeha fo izy ty contrôle technique magnano accident amizay olo jiaby mibarakay. Za ody anareo zalahy za koa ody zalahy za mila fety zay raha volaniko aminareo koa tsy magnano fety zahavy agny za tsy avy ka ianareo zahavy edy tanareo nikaiky monsieur le maire Jean-Luc Njavolodzara izy navy ka ianareo zahavy edy non zahavy fa mbola misy za mbola en plein déménagement mbola maro raha natao tegna tout était pas tsy de mais zahavy je vous promets zahavy promesse maramila za koa mivolagna aminareo zahavy eo tsika magnano fety tsara eo tsika magnano fety fa eo tsika mandamigny raha jiaby fa misy génération tsika l'état fédéral justement boka mon frère tanareo le contrôleur bio amizay zio il faut que ce soit des gens neutres azonareo zegny tsy mila volagny fa ty contrôleur tu vois il faut que ce soit quelqu'un de neutre zegny amizay itanareo za mivolagna aminareo zegny ambla olo hafa olo baka Tananarivo exemple zegny volaniko aminareo magnano contrôle nagnino olo baka Tananarivo magnano contrôle à Diego Seres nagnino olo baka Diego Seres tsy mandeha magnano contrôle à Tananarivo tu vois nagnino tsy atao vice versa azonareo zegny il faut que ce soit des gens moralité izy koa même contrôleur aby mila contrôlegna koa itanareo aty misy police de police azonareo zegny misy police de police contrôleur koa mila contrôlegna mila zahagna tsara nagnano asanazy fa tsy nagnano asanazy misy araiky mivady ko exemple za magnano contrôleur mi contrôle incendie za magnapetraka extincteur za magnapetraka raha jiaby pourtant za magnano contrôle mais Veritas mandeha mi contrôle za koa Veritas mandeha mi contrôle za est-ce que za nagnano asanaka fa tsy nagnano asanaka zay volaniko aminareo ambilanareo olo boka Diego mitondra Diego resaka raha jiaby même directeur en tribunal tsika maro mahay zavanareo exemple olo avocat ni Jean-Luc Njavolodzara be tsy nahay rô tsy manampahaizagna rô nagnino rô tsy atao directeur en tribunal ny Diego Seres nagnino commissaire de police tsy olo baka Diego nagnino il faut que ça soit quelqu'un de Diego atsika ty mba tsy manampahaizagna atsika baka Diego tsy manampahaizagna non je suis désolé zegny volaniko aminareo il faut normalement ndraiky raha zegny fa na tsipitsipy koragna zay fa j'espère c'est olo baka Diego soit izy chef de province soit izy gouverneur zay mety aminareo za tsy zegny volaniko za mila raha milamigny fo peu importe couleur anazy taloha peu importe za fo raha raiky fo volaniko izy koa izy fa nagnano affaire nisy condamnation za fa tsy mila izy edy nakavy karaha mazava karaha mazava nisy affaire nisy non fa tsy madio izy fa tsy madio nareo zao volagna monsieur le maire Jean-Luc Njavolodzara non ça c'est autre chose ça c'est des dossiers inventés tsy raha ninventegna raha marigny il faut que ce soit jugé marigny azonareo zegny donc maro olo manampahaizagna boka Diego volaniko zegny maromaro CV alefa fa olo boka Diego mitondra Diego je suis désolé franchement zegny ninaka merci aminareo mbola maro asa ato merci mitandregny j'espère que androso Madagasikara ampietsika colonel Mikael volaniko aminareo zegny androso Madagasikara zegny volaniko mila posetsika koa olo baka amitsika izy koa tsika tsy posy olo baka amitsika tsy possible atsika androso voilà merci aminareo